Mutadandaula ziwani kuti zamveka. Tikulandireni ku talent search tour ya lero imene ili Lilongwe edition. Mbuyo monsemu rakadu kuonesani talent yosiyana maluso odabwisa amene anthu ambiri amene amapanga participate timaonesa kuti anali aku Blantyre. Ndiyeno khalani pompo kuti muone kuti Lilongwe yatibweresera zotani pa episode yathu yoyamba ya Lilongwe talent search tour. Hello. Yes, Samuel Zabwino. Zabwino bwana. Nyara ife Amos mnanena kuti mwe ndi talent. Nde apa timafana ngofusa direction ifati kuedusa pa stadium apa. Muli mbali yakuti? Makhala 22. 22. Chapa chipasula. Oh, paskulu chipasula. Ah. Monga mwa nthawi zonse tayamike Amos World of Sport. Pitani ku page yawo kumene kumakhala kuli ma offer osiyana komanso ma giveaway. Tiya ntipitirize ndi waluso walero mu Lilongwe. Kodi Lilongwe itiwonesa zotani? Blantyre taona kale mbali yawo. Apa tafika pa chipasula. Sibwerande. Musingo kwetile wakati wakupiteza. All right. Muona kakemo dokawa etusokolo kwa nuko kwa mambali. Takaona kameneko. Komweko. Tikuona wina kwapondera mwala kusogoloko. Of course simwa. Simuli musweet da black yawo. Yeah, watuonadi. Golo ine bai. Tiye ntione kuti amene watibweresera zotani. Zabwino? Zabwino. Zanyato. Time pati? Mutolo. Kodi kufala wangu mpanda? Nice one. Tiye ndi konko. Bodo. Yes. Jonena ifedilibe. Yes, Amweni. Yes, big man. Makala kuno? Never did. Mukala ku hudu. Hudu mpando mozo. Hudu ramano kanga film wa Nigeria. Zabwino kome? Zabwino. Sure adi. Seda lero. Yena zina anga ndi Steve Maon. Munthu amene ndimazichola kwambiri. Zopya zichawo. Muoneka ngati ka vampire ntainake. Mission yake ndi manager. Kutenga miyendo kuika kumutu. Kugona kenakake kumuoneka ngati kena kukutembenuza kuchola sanawo. Of course maina yake sindikuzizizwa koma no zambiri muziona pamene papa. Alright, Amweni, apapa tabwera Amos World of Sport kumene ndikuendera maluso siyana. Ndetafika kunoko kuchipasula ku 22 kumeneko. Yes, kumene munthu amene yakutuza kuti ali ndi luso lobadwa nalo. Deba chamene mapangira nthawi zonse luso lipakamwa limavuta kufotokoza. Timafuna tokha tuone tiyankhule amene mukuona musiya ma comment kuti mukuziona kuti luso limenelo mwaliona bwanji. Ndi Amweni mwakonzeka? Konzeka kale. Born ready. Apa fati ngamba ke kapaizi. Kaoma hapo. Tingo fuwa tingo luma kapazika. Kapaizi. All right. Chitende simata kuluma? Simateka buno bwino. Ndikudaba oluma nguluma ndedlo man chitende ntuone. Dendere yes. Zimafuna kapena musambe kai. Simateka bwana. Koma zile zimafunika kusamba kai kapena sona sambe. Mwana wake ngati ukuzidalira. Ukuzidalire? Kodi munthu kutubirako lomwe silingakudwalise kolera Utokudwala. Eti? Yeah. Zapopo. Imene yo tiloncha
kuluma chitendeni kenako yachiwiri naye ngonyamula mwendo solo kundisa mudu yes sha so imene mwana udu boyamba mafewa kwambiri kwamuda amba gym pamene zina kanga tamba ilango amba gym basi na bezozori yewa yako kana ndio anthu akakuona ngati kuti mwina pena yake munjenje ma ti preme gym aka stability kakhala kuti kathawa tizo uri munthu ndo wabwino koma gym yangomuumisa zilipo kena ku namba 3 imene mfuna nditembenuke igwire kumbuyo ndikhala basi okay bwana imene mwiba sasa zinandi yasa muhongo imene galu wa chizungu paka koda sekuno ndo kwazungu aya osati kwambiri bwana bend over nice ino ndeti mukupana pana ndabo akundira nde ujalo osati kwambiri ababa fa kungotembenukako front row fa kungotembenukako koma imabwera ndi apa cuddling ase imene misempayo bwanji basi umakha kuongola magazi aziyenda mubwino straight up ya buluzi asa imene ndena nkalizidwe ase chifukwa hapa nkani imene yavuta ndiona kuti program machiri kwambiri ku planter head ndapa yabwera ku Lilongwe ndero ku Lilongwe inesa kwene ayike gear family yakuyimirira Lilongwe nde iweyo Lilongwe yatumiza iweyo apapa rudu kuyimirira ndio kwena onese ili yose winira yako chifukwa ku planter anachita mbali yawo munaona ndena nkalizi taona tuonese ina apa fati ngoyika kamoto kati ngoyangana kumbuyo we okay tuonese head munde versus stability onesa head ase Bush man idu mene bush ase imene bushing Bicho nake ndi mene one time ase imene yetu yangu umechona kaimenya so fati naona ngati ase waita yafulumira ndo kwambiri anthu ya bush yo yangane kuno okay bwana edu ndemenyani ujeni si mamenya zilipo nice one amwene ndiye apa dike myendo kunkhongo amastelo wako ndikwambira ase tikuyamikire bene yogone nene ogode sha imene ndiri nkati nkamva kuti ndishini stand koma ase kuyimirira se nyamato ase kumapezeka kuti upanga izizi sizinthu zamasewera ase mafupa anthu analimbalimba iweyo ndizote kumapanga zimene zizi anthu ena nkapanga ali ana kumapano anauma ase imene fatike timiyendo paphewa wezi komano ndigona pasi alright mabwera ngati pamenepa bwantasa matozoneka ngati bwantasa angawo ase iweyo mastyle ndo wapitirira nawo ase mabwera pamenepa super duper ukabwera pamenepa ungazatsika never give up ase mathabu zako nzaso ndindoyi ndibongo straight A imene ndi A style ase minor ase bwana koma ase azilipo ase akwambiri ase uziwa sinanga luso sikuti timakhala anthu mukupanga mpikisano ine samakhala dolo mbali yake ndi mbali yako ase simakupanga zisiza masewera zophweka kupanga ndiye apa timenye mwecha ngati yolowa umpa komano miyendo ayibwera komano ikhala chogona mastyle wako alipo angofuni kuti wapase mayina waizwa izi straight up imene tigugulosa straight up tigugulo mamenya pene papa bwera ngata 1 ukatero umazalo enake makhaleni nice one kubwera poa se matonesa mastyle ambiri achimwene ndipo magaya awonaso okha kuti nkuluyi luso lilimo ndithu pamene pa
tatili second half kapena tatana nazo tatana nazo azikachulukitsa sizijeka mopa soti naso taiwana tabaizi kwambiri koma ndingomenya big up lies nice one ase ndingomenya big up lies unguzongolako akankoti muthu upanga unguzongolako kabaizi monga wa mafizo swazonesa kuti monga wa mafizo muthu upanga yeah ase kabaizi nice one azilipoa ase nice one ase baba ase watuonesa zinthu zapo tinene kuti tiyamikire kuti you had the courage umazo anthu ambiri amakhandiluso kwa amaziyang'anira basi waizwa nde anthu otakhala afuna kupezeni pa Facebook akupezeni bwanji account yolimba Steve Maon yeah. Number ndi 9 mozi 80 82 2737 nice one menemu ndi mmene tayendera ku area 22 ku Chipasula waluso wathu walero anali wakumeneko aliyense amene ali kulilongwe akuzoti ali ndi luso manambala ali musimu tisazanamizire mwayi ndi omwewu luso silichepa imbani mafoni amene wangati mukunziwa munthu wina wa lusoyo tenga nambala mutiimbire ife tibwera ife pala anthu ena aluso kuti mafoni alibe zikomo kwambiri stay blessed mupange follow page ya Moz Malawi kuti mukhale mukukhala updated